Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. OM ta duna informashon tokante di e situashon, pa lokual ta un señora ku ta hasi su mes pasa komo trahadó di OM i pa kolmo de los kolmo pidi hende hasta sierto kosnan na diferente lugá, pero parse ku e kos aki no a bai pasobra den un kasino el a wòrdu tumá i hiba sera. Nos ta hopi satisfecho. Bon trabou di polis a detené djasabra merdia den kare di un or na un kasino na Jan Thiel un señora DM di 51 aña di edat. Dikon nos ta kontentu? Pasobra e señora aki ta ser buská hopi dia kaba, tin vários keho kontra e señora aki pa estafa. I na unda Ministerio Públiko ta wòrdu envolví den dje ta ku e señora konstantemente, strukturalmente ta aserká su víktimanan, ta bisa e víktimanan ku e ta traha na OM i e tin ganga pa nan. Outonan ku nos a konfiská, ku ta bai findishi, e señora aki por regla pa bo kumpra nan barata. E tin tambe kas ku flat barata pa hür. E ta tuma plaka, pero bo no ta haña e produkto nunka. Mi ke enfatisá ku Ministerio Públiko no tin ningun trahadó ku ta ofresé nada na benta. Ta no ta bèrdat, pero por fin ta tin un órden di aresto pa e señor aki i djasabra mèrdia polis a logra detenshon di e señor aki, DM. E ta será awor aki i nos ta hasiendo tur e investigashonnan nesesario ku por hasi na e momento aki. Ta e di dos estafador kaba. Tin un otro señora tambe será, un señora Nancy GF. ku tambe ta será. Vários keho tambe duna. Djarason último ta e ta e tabata den korte, pero su kaso no ta kla ainda pa tratamentu. Dus awor aki tin dos dama estafador será ku ta hopi molestioso, hopi peligroso, pasobra nan ta ku fantasma, kuentanan di fantasma nan ta logra kita plaka for bo. Dus nos ta investigando esaki tambe awor.